Ма деза дешнаш ду кхуьш, лаьмнаш санна, валлахӀи. АллахӀана хьо дукха веза хьуна лаахь. Ца боху ас хьуна АллахӀ веза лаахь, иза-м долуш хӀума дай, муъмин стеган шен Дела везар, амма АллахӀана хьо дукха веза хьуна лаахь. Хазде хьайн гӀиллакх. Хаза хилийта хьайн гӀиллакх. Пайхамарс боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: АллахӀана шен лайшна юккъахь уггар дукха безаш берш царех хазо гӀиллакх дерш бу. Шен лайшна юккъахь АллахӀана дукхох безаш берш, АллахӀана дукха беза шайгахь сийлахь леккхара гӀиллакх дерш, хаза гӀиллакх. Дукха беза АллахӀана шайн дош лардеш берш, диканарш, Делах кхоьруш, дика белхаш деш берш, кхидолу хаза дерг шайгахь дерш. Ткъа хьуна Делан элчанна хьо дукха веза а лаахь, къематдийнахь цунна юххехь хила а лаахь, хазде хьайн гӀиллакх. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, боху: Баккъала а суна шух уггар дукха везарг, я АллахӀ, царех дехьа тхо. Баккъала а суна шух уггар дукха а везарг, къематдийнахь суна уггар юххехь хир верг, шух уггар хаза гӀиллакх хилларг ву. Шух хазо гӀиллакх хилларг ву. Цул сов, къематдийнахь хьайн терзан тӀехь хаза гӀиллакхел деза хӀумма карор дац хьуна. Я АллахӀ, ламаз мичахь ду? Кхидолу Ӏибадаташ мичахь ду? Долуш ду уьш а, делахь терзан тӀехь уггар деза дерг хаза гӀиллакх хир ду. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь муъмин стеган терзан тӀехь цхьа а хӀума деза хир ма дац хаза хилла долчу гӀиллакхел, баккъала а АллахӀана ца веза оьзда доцу боьха къамел деш верг. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала а муъмин стаг шен хаза гӀиллакхца буьйсан ламазехь лаьтташ, дийнахь марханаш кхобучун дарже кхочур ву. Дикка ладуьйгӀирий ахь цу хьадисе? ЛадуьйгӀирий ахь дикка? Юха а хьахдо хьуна ас и хьадис, дикка ладогӀа цуьнга. Ӏама а де и. Баккъалла а муъмин стаг шен хаза гӀиллакхца буьйсан ламазехь лаьтташ, дийнахь марханаш кхобучун дарже кхочур ву. Хаза гӀиллакх ду-кх и.